Oomama abakhulu bonke, ootata bafundisi, oomama abafundisi, oomama bonke, ulutsha lonke, iintwendwe zethu zonke egameni likaYesu waseNazaretha. Athi ndiyabulisa lo umi phambili uNomajola wakwaBhashimani. Ndisindisiwe, ndiyambonga uYesu onenceba. Ndifuna ukuza kweli khaya, ndifuna uthetha ngalo mkhumbi kaNowa. Lo mkhumbi kaNowa siwuqale njani? Ubabalo lukaThixo lifike lonke lasanela. Ukuma kwalo mkhumbi kule ndawo, tata umfundisi, babulisile abazali bam, ndibabulisile abathandwa lizulu, ndibabulisile abangunobangela ngoba namhlanje ndizoma kule ndawo. Makabongowandibizayo ukuma kwethu lo mkhumbi kaNowa. Utata wam ufika kule ndawo azomisa intente. Makabongo ingcwele. Yemaphi intente? Makabonga uThixo. Asazi uba uqala umkhumbi kaNowa. Kuqala utata uNowa ephethe isipeyikiri neplanga ezakubethelela umkhumbi. Yazoma kule ndawo le nqwela. Wemaphi umkhumbi kaNowa abangcwele? Wema uyintente kule ndawo. Ndasuka kumhlaba seAdo ndibizwa ngumama uMarhadebe, kanti undibizela umkhumbi kaNowa. Makabonge wandibizayo bathandekayo. Wawumisa apho utatethu umkhumbi kaNowa, wawumi kule ndawo intente. Makabonge uThixo. Kuthe xa kuphela intente bangcwele, makabonge wandibizayo, kwamibhalo eziyi-4, kwaminduku, kwamipali kule kona, kwamipali apho, zayi-4 qha. Sabeka imeti, sabeka imeti, ayikho indlu kodwa kumiplanga lokuqala umkhumbi kaNowa. Wawubeka apho utata umkhumbi kaNowa, ahlala apha amaplanga. Ngecawa besinxiba ihili, awusilibali sibheke endlini, siza kwiipali eziyi-4, sibekwa imeti, siza kuloo mkhumbi kaNowa, sidrese apha izitulo, singena apha sinxiba ihili, sizoma kuloo mkhumbi kaNowa. Ifika imvula, sithathe iplastiki igqume ikeyboard. Ngolo xesha iyantshuli izulu liyazisa ngoba kwakhiwa umkhumbi. Womisa apho utata umkhumbi. Sihambile sinezanduku, sakhonza kwezanduku, sade saqonqe indlu. Wamapha umkhumbi kalowo uyindlu. Makabonge uThixo. Sihambile ke notata wethu, igcobo lakhe lililifu phezu kwethu, singadinwa ukuza nesipekiri neplanga ukuza ukuncedisa utata kulo mkhumbi, ngoba ugcobo luphezu kwakhe. Into thina silandela ugcobo lukuye ethunywe nguMoya oNgcwele. Yama le nkonzo yazela, yazi le 5 years ingathi 3 months man. Akhange sikuve ukurhuqa, sigqithile ezintweni ngoba besingezongagqithi izinto zikho for abantu abakholwayo. Makabongwe wandibizayo, sigqithile ezintweni wade wazomapha umkhumbi kaNowa. Sikhona namhlanje sigqiba i-5 years, sithi kuThixo sisekho kulo mkhumbi kaNowa. Makabonge uThixo wasibizayo. Tata umfundisi, ndija ngokuthi xa ndithetha ukuba bungekho ngesingazalwanga, ukuba bungekho ngesingancedwanga nguThixo, sirhuqa nekhensa sisiza nazo endlini kaThixo, kwabonakala zinako unyamalala. Ndifuna ukuthi kuwe kule 5 years sikho sonke, ungazenzakalisi, sikhona sonke. Xa uzawuyeka uthetha tata, thina saziwa nguwe, thina sazi wena, saziwa nguwe tata. Sithi kuwe kule 5 years uyigqibayo mayibe ngathi 3 months, ngoba sisajonga u-50 years ukuhamba kunye nawe kule ndlela. Sisajonga ungena emkhumbini osifaka kuwe njengezilonyana. Ndifuna ukuthi bandla lasekhaya, sikhona mama umbhebho omdala, sikhona kule ndawo. I-5 years igqibile, sisithi utata wethu useyinkosi kuthi. Tata umfundisi, tata umfundisi, tata ixolo, ndifuna ukuthi umfundisi utata umtekwane, ndizithoba phambi kwakhe, ndithi molo tatam. Tata umfundisi usezawuhamba nathi kule ndlela. Tata umtekwane usezasibuza. Ndithanda mna xa ubhala, xa usenza isignature. Ushicelela into phantsi. Le nto ushiceleleyo ihlala ibhaliwe ngoba wena uyisayinele. Thina mna tata ndikusayinele uba kuThixo ngoba kwenzekanga nje, kwenzekanga ngempazamo. Uba wayengekho lo tata ekudala ndabhubha ngoba ugcobo lakhe lisanele sonke. Makabongwanizana tata, le 5 years sivuya kakhulu, sivuya ukuba sithi siqale ngebobosi encinci, siqale ngesikapti ze-ice cream, ngoku sine-5 litre ye-ice cream. Phelile i-2 litre, sine-5 litre ngoku, siya kwi-10 litre pho siya khona ngoba le nto yethu ibheka phambili, ayibuyi mva, ibheka phambili. Sikhona kule ndawo, sihamba nawe tata, unathi endleleni, embonweni sivarhela wena, uthule umbono, thina sithathe umbono, siwubambise umbono ngoba umbono ufuna ukubamba. Xa umntu ethula umbono, yabona utata ethu uthula umbono, thina athule umbono kule ndawo, thina sithathe umbono, mama onyomka, ngoba funeka wethule kuthi thina simncedise ukuphatha umbono. UThixo umhle, bathandekayo. Sibe lapha ke, ndifuna uthetha kakhulu, ndifuna ungatyi ixesha katata umntekwana. Ndifuna ukuthi le 5 years sinala nantsika imipha namhlanje, sine-banner yethu emi kulaa ndawo esuka kwezaa nduku ziyi-4, suka kwezaa pali. Hallelujah. Suka kwipali esikoleni. Jesus. Ayinawo macala, ayinamphezulu. Hallelujah. Kwabakho ilanga siyatsha, kwabakho imvula siyanetha, kwabakho umoya siyabhudlwa, kodwa namhlanje sine-banner yethu nantsi iphakathi endlini ngenxa yombono. Amen.